To jaký kokot to tam robí s mojimi vajcami? Som mu to predal za 20 jako kokot. Jaj, do piči jaké hovada. Kurva, kto tam je? Čau, ty kokot. Kokaj sa Veľkanoc prichádza. Mama. Dawaj, to je moje. Drž piču, Veľkanoc. Kurva, sa to zamotali. Do piči. Kurva. Ťahaj rýchle. Daj to dole. Ne, tak. Ty kokot. Do piče. Ty kokot pojebaný. Kurva. Tak. A rozjebali sme všetky vajce. Do piče, kurva. Aj však máme svoje. Aha, máš pravdu. Dávaj. Dám Musíme tam to? tieto. Dávaj. Vyďarkujem to. Pichaj. Teraz to vyfúkni. Ty kokot. To som nechcel. Ty kokot pojebaný do piče. Ty kokotko. Ja ťa jebem. Idem si umyť hlavu. Ešte jedno musím vybodať. Chytaj. Ne, ty kokot. Ne. Vyfúkaj to dole, smerom. To bolo výborné. Ty kokot. Moje. Do piče, ale... Rýchlo musím nájsť také cerusky, pentelky, kokoty, namalované vtáky, kurva, kondomy. Musíme ho zafarbiť, to vajco pojebané. Viagru musím zohnať do piče. To je plameňomet. Ty kokot, farby šliaké. Ty to ešte hodí nám chýba paleta. montážna plyna. Do piče, ne, ty kokot. Kurva, pojebané vajce, skurvisinská piče, tu budeš. Ty kokot, opováž sa jebnúť, ty jebnuté kladivo, či čo je ty kokot, poval, ty kokot, ktorý ťabel to tam drží. Kurva, do piče, tu že som ho nerozjebal. Do piče, ty kokot, jebnutý. Drž piču, nenadávaj to, ty kokot, pojebaný salamský. Idem ja. Do piče. Jaj, kokot, Kurva, ja ti rozjebem kokot a rozjebem ti vlasy. Napad, održím si moje. Drž piču, lebo ti podpalím vlasy, ty kokotko. Dáme tam hašiš a môj moč. Hašiš? Čo si kokot, čak to môžeme predať. Ideme experimentoš. Tam Dávam. urobíme vajco z hašiša. Moč. Však ale zali to. No ty kokot, teraz ideme. 3, 2, no. Idem na to plameňom to. No, podpaluj to. Tak to by to bolo dobré. No, zapal to. Však aj ty Ej. musíš máciť trošku. Nejde to vypnúť. Jebko, ty Kurva, piča. do piče. Spriebaný. Ty kokot, jebnutý, však ma zapališ. No to si teda pojebal. Nevadí. Kokot. Si jebnutý ako kokot. Tvoj fater bol určite džichole. Ticho ty, mongolský kokot. Drž piču, lebo ti kopnem tajvanskú ruku do ksichtu. Tak, Dávaj. tam máš ty piču. Kurva, ale nejak sa mi ruky zajebali v tej sadre. Veď vytáhni to z tých rukavic. Čakaj. Počkaj, ťahaj. Odrežem ti kokot. Ťahaj, ne, auto, piče. Poď sem ty kokot, jeden házelský. Ja to z teba dostanem, kurva. Kurva, piče. vymrtaná do piče. Kokot, ty kokot. To piče nerob, lebo ti rozsypem matku aj fotra, aj celú rodinu ti podpalím. Kde je, vajco? Kurva, do piče, kde je? Kokot, čacho, Tu hlata. je. Ty mrt, ty pamrt. Je to tam pri kokotine, kurva, do piče. Nepičuj, ty plagiátor, a dávaj to dole. A najprv mi musíš dať to preč ruky, lebo sa nemôže dostať niekam. Ty kokot, Do piče, piče. kurva. ty kokot. Moje vajo, kurva, do piče. Tak čo budeme robiť, piča? Bacha na to ucho jedno. Vykokotím to bruskou. Karvopruska, čo si kokot? No dávaj rýchlo. Odlupni to. Vieš čo, teraz to ako to kokotím. No daj mi preč tie ruky. Teraz to musím ešte vybrúsiť. Krysakám. No ber to, ty pičak. Kurva. Však rob to poradne. Rob to poradne, lebo ti tú čapku zjebem do ryti. Áno, ty kokot vyjebaný, kurva do piče, na Ty polku jebko, rozebané. ty jebko jebnutý, spičený. Čo si kokot? Áno,
Ale môžem ti odrezať tú pičovinu z rúk, ty kokot jeden naprdaný. Tak dávaj. Ty To kokot. máš. To je dobré. A ešte daj mi to celé dole. Čakaj, je majstro M-duš. Ty kokot, jaké mám paprče. Jak doktor Octopus. 4 prsty máš iba do piče, kurva. Nevadí. Poď sem, ty kokot. Čo Sa tam? daj. To čo robíš? Uvidíš. Ty kokot. Čo mi ideš otresať hlavu? Ja byť Big Picasso, takže drž hubu, ty kokot jeden. Ty si Picasso. Tak ja som potom Madonna. Teraz sa pekne na to kúkaj. Ty čo robíš? Kokot malujem. Kokot, čo mi tam cizinu kreslíš? Uvidíš, ty kokot jeden spičený. A nekresli mi tam cicinu. Neste sa mi. Už to je. Ty si aký kokot. Ty si taký kokot. Ty kokot. Nechaj to tam. A ideme na to, idem sa kúkať. Chlapec, keď sa odtatu dostriem, tak ťa rozjebem. Kokot, že si to ešte Pochybujem nevidel. na to, ty pičus. Som hladný. Schematic.